Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws. Zaj dab neeg phim nyuj vais uas kuv yuav muab tham los no ces kuv tham los tshwm rau ntawm ib lub zos. Lub zos no lawv hu ua zos Tiaj Nqeeb nyob rau teb chaws Nyab Laj. Vim qhov lawv muab hu ua zos Tiaj Nqeeb no ces vim lub zos no ces tsuas yog ib lub tiaj thiab hav nqeeb tag nrho xwb, kuj muaj hav zoov laus ntau li ntau xwb ces lawv muab hu ua zos Tiaj Nqeeb. Zaj no ces tshwm sim los rau xyoo 1940 ntawd. Xyoo 1940 ntawd ces lub zos Tiaj Nqeeb no Hmoob tseem tsawg tsawg li, kuj tsis tau coob li niaj no. Thaum ntawd muaj ib kaum ntau yim xwb, Hmoob tseem nyob tsawg tsawg, tseem nyob lub neej ua txias tos rau tej hav zoov nrog dab tsov ua neej xwb. Ces xyoo ntawd kuj tsis paub hais tias yog ntuj tso los yog dab tsov hlob hlob es thiaj li muaj tus dab phim nyuj vais no. Tus dab phim nyuj vais no thiaj li los tom tib neeg tag nrho hauv lub zos Tiaj Nqeeb ua rau lub zos ntawd ntshai tag nrho li. Ces muaj ib hnub ntawd ces yog hnub 15 los tsis yog li ntawd, raws li cov laus lawv tau hais tseg ntawd ces hnub ntawd yog hnub 15. Ces muaj ob txiv tub uas tab tom mus txiav taws. Hnub ntawd ces nkawd kuj mus txiav taws ces thaum twb ua luag tsaus ntuj ntawd, 5 moos los has xav 6 moos ntawd lawm, thaum ua luag tsaus ntuj, ces nkawd twb sau sau taws es nkawd yuav los mus tsev. Ces thaum nkawd yuav los mus tsev ntawd ces leej tub sij hu hu nkauj li ntawd, sij hu hu nkauj. Tus tub ces tseem yau yau thiab tsis tau paub tab ces nws kuj sij hu hu ua li ntawd ces ib ntsis nws sij hawv hawv nws txiv kom los tsuag tsuag vim nws txiv mus txiav taws saud lawm, ho nws nyob nram no nws tseem yau ces nws kuj mus tsis tau. Ces nws hawv hawv li ntawd ces ib ntsis ces hnov ib twv cua dub quaj vij vwg vwg los ces leej txiv thiaj saib los ub, yog twv cua no yuav txawv tag npaum no. Twv cua no cia li khiav los rau nram tus me nyuam ntawd lawm. Ces nws thiaj li hawv hawv kom tus nyuam khiav nkaum tsam los nag no. Ces nws hawv hawv li ntawd ces tsis hnov tus nyuam teb li lawm. Ces leej txiv thiaj li rau siab hlo khiav khiav nqes los nram, los txog ces twb tsis pom tus me nyuam ntawd lawm, pom ntshav liab vog ntawm tej hav khaub xwb. Mas leej txiv ntshai kawg nkaus li, leej txiv thiaj li tso sa ntws khiav. Leej txiv thiaj khiav rov los txog ntua tsev ces hu zej hu zos lawv thiaj li kav hmo tuaj mus xauj. Lawv tuaj mus nrhiav txhua txhua qhov ces kuj tsis pom tus nyuam li lawm. Lawv mus nrhiav nrhiav li ntawd ces kuj tsis pom tus nyuam li. Ces lawv nrhiav nrhiav ib tag hmo, ces ib chim lawv rov qab los txog tsev, ub, lawv thiaj nco saib ua cas tsis pom ib tug lawm. Thaum lawv mus ces lawv mus kuj ib kaum ntau tus thiab ua cas thaum lawv los ces tsis pom ib tug kiag li lawm, tsis pom ib tug txiv neej yawg lawm. Lawv ntshai pab zaum no, zaum no ces lawv ntshai kawg nkaus li. Lawv kuj tsis paub tias yog tus tshwm sim dab tsi. Lawv kuj ntshai kawg nkaus ces lawv thiaj li tsis kav mus nrhiav li lawm. Tus txiv neej ntawd ces kuj tsis paub hais tias yog tus dab phim nyuj vais ntawd muab tom los yog ua li cas lawm thiab. Ces lawv lub zos ntawd txij hnub ntawd mus ces lawv kuj ntshai, lawv txawm tsis kav mus thaum uas tsaus ntuj thiab thaum ib tag kis sawv ntxov lawv txawm tsis kav mus rau cov hav zoov laus lawm. Lawv thov thaum ib tav su thiab thaum uas Hmoob coob coob mus ob peb leeg xwb, yog mus ib leeg ces mus tsis pom los lawm. Ces twb tau qhov ntev ntawd tau uas ib kiab tej ob kiab ntawd na, tsib rau hnub ntawd na, ces muaj ob tug nyuam mus cuab nas cuab noog no, ces nkawd tag kis ntawd nkawd sawv ntxov ntxov mus xyuas nas xyuas noog rau tim lub qab tsuas ntawd, lub qab tsuas lawv hu qab tsuas dub. Ces nkawd sawv ntxov ntxov mus ces tag kis ntawd tsis pom nkawd los lawm. Ces cov laus lawv kuj mus nrhiav, thaum ib tav su ntawd lawv mus nrhiav, lawv mus nrhiav rau raws li ob tug nyuam ntawd tau hais tias lawv nkawd mus cuab nas puag tim lub qab tsuas dub ntawd, ces lawv thiaj mus nrhiav tid. Thaum lawv mus txog chaw ces pom ntshav xwb, pom ob cev khaub ncaws ntuag tag nyob rau tid. Lawv ntshai kawg nkaus li. Lawv thiaj li rov khiav los tsev zaum no ces lawv ntshai pab, lawv kuj tsis kav tawm kiag li lawm. Cov Hmoob sawv daws los sab laj saib yuav ua li cas. Lawv thiaj li hu cov neeb cov yaig kob tshaj plaws tuaj ua neeb ua yaig saib, lawv kuj hu plig li ntawd. Muaj ib tug tswv neeb ces yog kuj ib txwm ua neeb muaj meej mom loj hlob ntawm lub zos ntawd. Ces nws thiaj ua neeb saib ces nws kuj hais tias xyoo no yog dab tsov xyoo los yog tej ntawd lawm ntag. Dab tsov tso hlob hlob li es kom peb ceev faj dhau ib xyoos no nyaj yuav tau. Li ntawd es tus tswv neeb ntawd nws kuj paub hais tias tus dab no yog tus dab phim nyuj vais, tab sis nws kuj tsis hais rau lawv paub. Ces lawv kuj mloog mloog nws ces nws kuj hais me me rau lawv paub tias tus dab no yog tus dab phim nyuj vais xwb. Ces lawv kuj ntshai, lawv tsuas yog hnov cov laus tham hais tias dab phim nyuj vais ces tom Hmoob kawg nkaus, tom yus tsis pom kiag li. Thiab sib thaum ua ib hmos tej sib los tom Hmoob li ntawd ces lawv kuj paub txog tus dab phim nyuj vais lawm ntag. Zaum no ces lawv ntshai kawg nkaus li. Txij hlo hnub ntawd mus ces lawv kaw qhov rooj tag nrho nyob hauv tsev xwb. Cov Hmoob sau los nyob tag nrho hauv xeev laus lub tsev. Lawv sawv daws sau los nyob rau lub tsev ntawd, xeev laus yog tus tswv kav lub zos ntawd ces lawv sawv daws sau los nyob ib nthwv ntawd xwb ces lawv ntshai kawg. Ces lawv kuj tso lawv xov mus rau cov zej zos sab nraud, leej twg kob leej twg txawj txuj txawj ci ces tuaj mus pab lawv tua tus dab phim nyuj vais no. Ces lawv kuj tso xov ntau mus tab sis kuj tsis muaj leej twg kav tuaj, vim lawv ntshai tus dab phim nyuj vais no kawg nkaus. Tus dab phim nyuj vais no nws nyob tau hov ntev pem hav zoov ces kuj tsis pom muaj Hmoob mus txog ces nws tsis tau dab tsi noj, tsis tom tsis tau Hmoob ces nws kuj ib hmos ces nws kuj khiav los. Ib hmos ces lawv hnov dev quaj dev tom tag nrho li xwb, tom txhua txhua hmo li. Lawv saib qhov tsev mus ces tsaus ntuj thiab ces pom qhov muag liab pliv rau tom tej kev tom tej xwb. Pom dev tsheej pab tom qhov twg lawv tsom mus rau ntawd ces pom qhov muag liab pliv cig li hluav taws xwb. Lawv ntshai kawg nkaus. Tus dab phim nyuj vais no nws ib txhua txhua hmo nws kuj los li ntawd ncig zej ncig zos. Yog hais tias leej twg tawm ces nws muab tom kiag xwb, ua rau lawv zej zos ntawd ntshai tag nrho li. Lawv tsis kav tawm thaum ib tag hmo li. Tej me nyuam yaus quaj lawv yeej muab pos ncauj li ntawd tsis kheev quaj. Txhua txhua hmo tus dab phim nyuj vais no thiaj los li ntawd ces lawv thiaj li xav hlo hais tias cia sim muab phom tua saib puas tau. Ces thaum uas ib tag hmo ntawd ces muaj ib tus nyuam cia li quaj ces tus dab phim nyuj vais ntawd hnov lub suab ces tus dab phim nyuj vais ntawd kuj yaj hlo los txog ntawm kaum tsev ces nws kuj los duab kiag kiag tej phab ntsa ntawd pob tag nrho. Cov txiv neej ntawd lawv kuj ib neeg ib phom ib neeg ib phom tag nrho lawv cov phom mus, tab sis tsis hnov raug tus dab phim nyuj vais ntawd, hnov dab phim nyuj vais quaj ngaus xwb uas nws khiav hlo rov qab lawm. Lawv ntshai kawg nkaus li, tus dab phim nyuj vais no muab tsev rhuav pob tag nrho. Tus dab phim nyuj vais no thaum uas lawv tua nws raug ib zaug no lawm ces nws haj yam nyaum lawm thiab, uas txhua txhua hmo ces nws kuj los ncig zej ncig zos los nrhiav Hmoob, ua rau cov zej zos, lub zej zos Hmoob zos Tiaj Nqeeb no lawv ntshai kawg nkaus. Cov Hmoob ntawd sawv daws khiav los nyob ua ib tse hauv xeev laus tsev tag nrho xwb, lawv mas tsis kav tawm rau qhov twg li. Lawv thiaj li thov neeb thov yaig rau sab nraud tuaj pab. Ces thaum ntawd ces muaj ib tug neeb nyob rau, ib tug txiv neeb nyob rau lub zos sab nraud ub hu ua zos Hav Ntoo los tsis yog ntawd, muaj lub zos Hav Ntoo ntawd thiab ces muaj ib tug txiv neeb kob tshaj plaws, ib txwm los mus ua neeb tav dab kev thiab tua dab. Ces tus txiv neeb ntawd thaum hnov xov li ntawd nws thiaj li tuaj pab cov Hmoob nyob rau lub zos Tiaj Nqeeb ntawd. Tus txiv neeb ntawd thiaj li tuaj ces nws kuj thaum nws tuaj txog ib tog kev ntawd ces kuj tseem sawv ntxov xwb ces nws kuj hnov tsw dab tsw tsov heev kawg nkaus lawm. Nws hnov ntxhiab xwb nws yeej paub tias tus dab no dab phim nyuj vais lawm ntag. Thaum nws tuaj txog xeev laus tsev ces xeev laus lawv thiaj muab tham rau nws ces nws thiaj kom cov hluas lawv npaj, lawv mus npaj me ntsis tooj liab tooj dag los es txiav ua mos txwv tej ntawd tua saib puas tau. Ces lawv thiaj mus npaj tooj liab tooj dag los txiav ua mos txwv ua them suab phom na. Ces ib tag hmo ntawd ces tus dab phim nyuj vais no los, hnov dev tom ces ua dab tsi ces lawv npaj, hnov lawv saib los pom qhov muag liab pliv los txog ntua tom ntug zos ces lawv tos los tus dab phim nyuj vais no los tim xeev laus tsev tiag. Ces lawv kuj tua phom pig poog poog pom txim taws liab vos xwb. Hnov dab phim nyuj vais quaj suab nta yim hlo yim hlo tim tej hav zoov lawm xwb ntag. Tus dab phim nyuj vais no cia li khiav hlo rov qab mus. Ces hmo ntawd lawv thiaj li khiav dim hlo ib hmos tsis ntshai zog lawm. Hmo tom qab ces tus dab phim nyuj vais no thiaj tsis pom rov los lawm. Ces lawv kuj xav hais tias ntshe tus dab phim nyuj vais no twb tuag lawm los nws khiav rov mus qhov twg lawm tsis rov los lawm. Ces lawv thiaj li tsis tshua ntshai lawm ces lawv thiaj li nyias rov qab khiav mus nyob rau nyias tsev li ntawd ces lawv kuj mus nyob li ntawd. Ces rov qab tau plaub tsib hnub tom qab xwb ces lawv mus txiav taws. Lawv mus txiav taws ces ub, tag kis ntawd lawv sawv ntxov mus txiav taws ces tus dab phim nyuj vais ntawd tseem tom ib tug ntxhais lawm. Tshuav lawv ob peb tus ces lawv khiav tas rov qab los tsev ces lawv los hais rau xeev laus thiab. Ces lawv ntshai kawg nkaus li lauj zaum no na, vim tus dab phim nyuj vais no tseem nyob. Ces lawv thiaj tau tso xov mus rau tus txiv neeb ntawd ces kom tus txiv neeb rov qab tuaj pab lawv. Ces tus txiv neeb ntawd thiaj li rov qab tuaj, ces lawv rov qab khiav los nyob hauv xeev laus tsev tag nrho lub zej zos ntawd. Ces lawv tseg tau ob peb hnub tsis tawm mus rau hav zoov, tsis tawm mus tom tej teb li, ces tus dab phim nyuj vais ntawd tsis tau dab tsi noj ces nws kuj los ncig zej ncig zos. Nws rov qab los ncig zej ncig zos li ntawd ces cov Hmoob ntawd lawv kuj thaum ib tag hmo tej los thaum chiv tsaus ntuj tej ko ces hnov suab dev tom ces lawv saib hlo mus tim ntug zos ces ub, pom lub qhov muag liab pliv liab pliv los txog tim tej lawm ntag. Los tib pliag xwb twb txog ntua ntawm zos lawm. Cov dev mas tom npaum cas los tus ntawd tsis ntshai kiag li, tus dab phim nyuj vais no mas tsis ntshai li. Tus txiv neeb ntawd thiaj li ua hlo ib thaj neeb pav kev ces tus dab ntawd los tsis tau ti hauv txiv laus tsev li. Tus dab ntawd quaj heev npaum li tej tus heev tshaj tej tus txiv nees thiab, suab mas nrov loj li loj xwb. Tus dab phim nyuj vais ntawd ua li cas los los tsis tau ti txiv laus lub tsev li ces tus dab phim nyuj vais kuj nres ntawd ncig ib voos, ncig ib lub voj ntawd los mus kiv txiv laus tsev. Ces tus txiv neeb ntawd thiaj li tso nws cov khawv koob ces nws thiaj li ua nws cov khawv koob, nws thiaj li muab tau peb tus koob tooj dag nyob hauv nws lub tsho los. Nws coj los tso hauv nws tes ces nws thiaj li ua khawv koob. Thaum nws ua khawv koob ces nws thiaj li kuj muab tau peb yam tooj liab los thiab. Nws thiaj li ua tau cov khawv koob no ces nws kuj ua peb yam tooj liab ntawd xob loj li loj, luaj nkaus li cav cos. Peb yam tooj liab ces kub li kub xwb. Ho peb yam tooj dag ces daj nruv chi nplooj. Nws thiaj li ua khawv koob tso nws cov fij foj ntawd mus ces cov fij foj ntawd thiaj ya mus. Thaum cov tooj dag coj los mus chob rau tus dab phim nyuj vais ntawd ob lub qhov muag thiab lub qhov ncauj, ces cov tooj liab ntawd coj los mus vij muab nws khi, muab nws zawm. Nws thiaj li ua khawv koob dauj, nws thiaj ua nws cov khawv koob ntawd, nws kuj hu nws khawv koob coj los mus khi tus dab phim nyuj vais ntawd. Thiaj li muab tus dab phim nyuj vais ntawd zawm, tus dab phim nyuj vais ntawd khiav tsis dim rau qhov twg, thaum ntawd tus dab phim nyuj vais ntawd khiav tsis taus lawm. Tus dab phim nyuj vais ntawd thiaj li tau tuag lawm, ces lawv thiaj li, tag kis lawv thiaj li tawm mus xauj, xauj ces yog ib tug dab phim nyuj vais loj li loj, loj ib yam tus txiv nees tab sis siab nws sawv mus tau ob txhais ko taw, qhov muag mas liab ploog, loj dua ib tug txiv neej yawg, siab dua ib tug txiv neej yawg, lawv ntshai kawg nkaus li. Lawv thiaj muab tus dab phim nyuj vais ntawd khiav laim mus rau puag nram dej es dej thiaj muab tshoob mus lawm xwb. Txij hlo hnub ntawd mus ces lawv lub zos Tiaj Nqeeb thiaj li tsis ntsib txog ntawm tus dab phim nyuj vais no lawm. Lawv thiaj li ua tus txiv neeb ntawd tsaug. Lawv tsis pom qab yuav hais lo twg rau txiv neeb li vim tus txiv neeb ntawd muaj lub peev xwm los mus pab lawv lub zos Tiaj Nqeeb, lawv tsuas paub los ua tsaug tag nrho xwb. Los txog niaj hnub nim no lub zos Tiaj Nqeeb no tseem muaj tib neeg coob tshaj plaws thaum ntxov lawm, lawv tseem nyob ua lub neej sov so. Yog tias nej muaj lub sij hawm ces nej kuj tuaj mus nrhiav txog lub zos Tiaj Nqeeb, lub zos Tiaj Nqeeb no nyob rau teb chaws Nyab Laj los rau sab hnub poob. Ua tsaug ntau ntau ib tsoom phooj ywg sawv daws, tag nrho peb tsoom Hmoob nej tseem muaj lub sij hawm mas mloog txog peb tej keeb kwm Hmoob tej qub qab dab neeg uas tau tshwm sim los rau ntawm peb Hmoob lub neej. Vam thiab cia siab hais tias nej yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo mus lawm yav tom ntej. Ua tsaug ntau.